É more la pai. Anton. O mata mata nha mano, bu sabe no? Nha mano, ma dja li mete na bu asuntu, bu sta muntu atrevidu. Asi no? Era klaru. Atrevidu? Atrevidu é ke ki ta linpa kadera ku vidru. Oh, dos? Bu ka ta fla nada? Nen bu ka sabia. Bon, fuma ta da ku bo na txon, bo ki sabe. Eh. Fogu rapaz! Bon, ten un beleza na kasa di rapaz ta pidi pa nu tra fotu di mundu, e ka ta e ka ta fotu ku mi nha manu. Abo bu tene fotu ku bu dama no? N ta lembra. Abo tanbe bu tene fotu ku bu dama. I abo tanbe. Regalo nhos fia. I i mas bo tanbe. Ami ta pamodi ki N ka tene fotu ku nha dama go, ku nha beleza go Nha rapaz? manu, abo na se minina abo é bunita go nha manu. Mo é beleza, mo é ka bunita, é beleza. Beleza signifika mas ki bunita, obi? Mo nha manu, mas abo é fotu. Oja. Pera, primeiro ki ta oja bo. No, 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 tudu un bes. Si no bu ta retoma Ah, pa fotu! Tudu un bes. Nha manu, abo tem merda na odju kuse? Mo nha beleza bo. Não, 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 bu tem, bu tem poeira na odju nha manu. Bu tem não? Paxenxa pá. Si bu ta pensa ke kusa li? Si nha manu, nha beleza. É bu beleza. Bu sta mal. Fidja da kaxa. Ma awa kel-la pô na lumi, ó. Bo ka fala mal di nha beleza, nha bi. Credo, kel-la du su mola, mo. Bu ka ta manhan. Credo un kus. Oh, ei, oh. Limpa, limpa.